Selamat pagi ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 5, 26 hari bulan 4, begulai enggau aku Bumawian. Kita ngepun ke Iban pagi tu enggau berita tu. Menteri Besai Datuk Seri Anwar Ibrahim meri jaku penetap sistem saraan perkhidmatan awam SSPA ke dipelaba dipadah ke endak lama agi ia ti pemadu manah kala dipejalai ke di Malaysia. Ia ke mega Menteri Wang madah ke SSPA dekat berguna ke agi belanja duit ke besai ti kala dipejalai. Sistem ini di antara yang terbaik yang pernah diperkenalkan oleh kerajaan. Dan implikasi kewangannya juga tinggi, tertinggi yang pernah kita lakukan sebelum ini. Dan ini bukan masalah saudara, masalah kita semua untuk cari dana lebih, tetapi ini masalah dan saya akan runding dengan Menteri Kewangan. Ia maksud kejakunya maya sesi Town Hall Lebaran Aidilfitri Gerempom Pegawai Tadbir Ngau Diplomatik PPTD. Draft Sempekat Pemerhati MOU agih belanja ngagai kaban Parlimen Penyakal ti benon dilangkar dekat ngemerat ke pengawak ngemansang serta mulai ke baru pemana ekonomi menua ke pengelantang rakyat. Sampai Menteri Besar Datuk Seri Fadillah Yusof madah, draft MOU tu dekat diberi ngagai penyakal ngambil ke sama diperhati sekali ke sidap patu berunding tau ke endak. Terjapiak nadai timpuh diletak alai MOU-nya tembuk serta dipejalai. Sekarang ini tengah merangka MOU. Bila dah siap nanti kita akan berikan kepada pihak pembangkang dan untuk mereka nilai sama ada kita perlu lagi perbincangan selepas itu. Kalau mereka bersetuju, kalau tak setuju, apa tak dipersetujui dan sebagainya. Dan insyaAllah kita akan update pemerintah. Jangan risau. Dan secara prinsip sudah dipersetujui. Jadi sekarang ini untuk kita rangkakan MOU supaya kita akan ada agenda bersama dalam kita membangunkan negara, memulihkan ekonomi dan penting kesejahteraan rakyat yang kena kita bela. Dari segi kestabilan, dari segi keamanan, itu amat penting. Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah ke pengeransiang hati Sarawak berkaul renewable energy ngau penyah karbonan rambau Forum Teknologi Hidrogen Eropah Tengah ti diatur di Poznan, Poland. Ia madah ke jurai berkaul inisiatif ngolanggur Sarawak kena nambah ke sekuriti energi ngau pemeruan rampak menua kelimpah berkongsi buah penemu senentang strategi cakap Sarawak kena ngelaban pemar iklim global. Koya tahun 2023 udah dirintai ke tahun ti pemadu angat dalam sejarah, baruh sempekat Paris takat suhu nambah bak baruh 1.5 degree Celsiusnya berguna tang penuh ngau pemar. Nambah kenyap pengudah pandemik COVID-19 nuntung Perintah Sarawak udah ngelancar ke strategi pemansang pengudah COVID-19 PCDS 2030 ke megak ngemerat ke pemeruan rampak menua. Berbangunnya Premier madah ke Sarawak bernasid manah laban ngembuan pengeraja asal ianya energi hidro, solar ngau biojisim. Mayuh macam pun penatai energi itu ngujung ke Sarawak boleh ngada ke hidrogen boleh diempu. Lalu Perintah Sarawak udah ngemun ke pelan tungak kuing nur berjalan ke hidrogen jadi pun penatai energi. Penerang bekal pelan rasionalisasi subsidi nyengkaum kriteria ngau ampasia dekat dipadah ke endak lama agi. Anti semak polisi rasionalisasi subsidi perintah mujur, duit ke dijimannya ulia dikena meri bantu sosial ke bisi potensi ngurang ke penyeranta serta nyelimat fiskal. Menteri Ekonomi Rafizi Ramli madah penyelarasan serta atur nyedia kedirik ti pemadu-madah dekat dipejalai ke perintah kena nentu ke subsidi diberi ngau endak bercipiang. Nambah kenya ia madah ke 11.6 juta ikut orang tau ke 52.6% rakyat Malaysia ke bumur 18 tahun ngau tuai arinya udah ngeregister diri bahap pangkalan data besar padu. This gives us the sufficient bandwidth to finally implement subsidy retargeting and transition away from the regressive model of blanket subsidy. With this level of necessary granular data, we can minimize both exclusion and inclusion errors and ensure an equitable distribution of subsidies to those that need them most. Ia berjaku menyinyak rambau berjadi ke Malaysia Economic Monitor ke-29 oleh Bank Dunia di Kuala Lumpur. Pemayuh pengerugi ti dirikod ke Opis Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak ketegal vandalisme ngayan ke bisi nambah 423%. Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Datuk Seri Julaihi Narawi madah ba tahun 2023 bulih 19.7 juta ringgit pengerugi dirikod ke enti dibanding 3.8 juta ringgit ba tahun 2022. Ku iya, Kuching akan nandur ke pemadu mayuh kes vandalisme di entudi ke Serian, Bintulu ngau Miri. Tu nyengkaum sekeda kes ngencuri ngau ngerusak fasiliti ke dipenggi agensi baru opis menterinya. Antara peralatan yang dicuri ya, dan dicuri maknanya vandalize lah, ialah feeder copper, connector, connector jumper, kabel AC, battery, aircon dan kompresor. So these are among the favorite item asset yang dicuri lah. Ia maksud ke jaku tu bawa pengarang berita kempen nyeliah ke vandalisme aset utiliti ngau telekomunikasyen ba Menara Pelita Jalai Bako Kuching. Ba suku keterubah tahun tu aja bisi 45 kes dirikod enti dibanding 27 kes ba tempoh kesama tahun 2023. Pengerusak ba aset baruh kuasa opis menterinya dekat ngujung ke servis terjanggal ke meri empas ke endak manah ngagai mensia mayuh. Sekeda ari sistem ari aspirasi sistem pengerai Malaysia ke bisi dalam kertas putih pengerai ianya berjalai ke ekosistem pengerai ti terbuka ngau inovatif berpelasar ke pemansang teknologi ti pemadu baru. Ku Sapit Menteri Pengerai Datuk Lukanisman Awang Sauni tu seniji ngau cara ti dipejalai ba pengurusan darah pesakit PBM kena ngiri cara ti pemadu manah lebuh meri servis pengerai serta nangkup peminta guna pengerai menua ke majak deras ngerembai. Ku iya, konsep jalai ke PBM ianya berpuguk ke clinical based evidence ti likun serta meri empas ke manah kena nyeliah serta merubat anemia ngurang ke ari terus berdarah. Tu deka ngelimat darah ke dikena serta nentu ke stok darah boleh diberi ngagai pesakit ti lebih agi berguna ke darah baka pesakit talasemia. PBM megak nyaup ngurang ke ungkus meli darah serta nyedia ke komponen darah kelimpah ulih ngelimat ungkus nyaga pengerai serta pengereja pengawak dikena ngau efektif lagi. Ia maksud ke jaku tu lebih berjadi ke kus PBM di Miri ke digulu 50 ikut pakar ngau pemesai perubat. Operasi Pemungkal Penerit Adat Berakup Rabies di Sarawak dekat berlabuh di Kuching hari 29 hari bulan 4 ngagai 3 hari bulan 5. Sapit Sekretari Perintah Sarawak Pentadbiran Dato' Buckland Bangik Madah, pengawal ngelaban penyakit rabies di Sarawak patut dikemerat kena nyapai tagak sifar rabies lebuh datai bat tahun 2030. Gaunya Perintah Sarawak hari Komiti Penyaga Penusa Menua Sarawak JPBNS bergulai ngau agensi-agensi berkaul dekat ngemun ke operasi pemungkal di Kuching kena nuku ke ukui ke ditupik ti bedau bertucuk vaksin serta nadai lisen. Tuju berjalan ke operasi itu kena munas ke terus penyakit rabies di Sarawak serta nyapai tagak sifar rabies lebuh datai bat tahun 2030. Ia berjaku munyinya maya taklimat nyediakan operasi penerit adat berakup rabies Sarawak di Wisma Sabati di Kuching. Dato' Buckland ke Megasapi Chairman JPBNS madah operasi pemungkal tu dekatnya di benchmark ngagai operasi-operasi berakup ke dipelabat diatur bak serata pelilian menua di Sarawak Jemahila. Ia megang ngelalau agensi-agensi ti berkaul ngambil gawatnya di City Team kena nyeliah ke berserekang penemu lebuh berjalan ke operasi itu ila. Bisik datai maya tu, Sapit Direktor Upis Servis Veterina Sarawak, Dr. Nicholas Jenek, Kepala Pemesai Pengerai Rampak Menua Upis Pengerai Menua Sarawak, Rafael Engkayau serta pemesai-pemesai perintah kebukai. Pengawal mulai ke baru hak-hak Sarawak ke bisi dalam Sempekan Malaysia 1963 MA63 agi diterus ke State Attorney General Datuk Safri Ali Madah. Naka kediatu mayuh pemujur udah dijapai nyengkau bak rang undang-undang ubah perlembagaan bekaul MA63. Sarawak dekat terus berunding dengan perintah besar awak ke peminta Sarawak didinga serta dipersetuju kelebih lagi ke bisik kaul dengan isu pentadbiran serta undang-undang. Datuk Safri dirandau pengarang berita pengudah penemuai merebasa ngagai tuai pemegai menua Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar di Kuching. Tuju penemuai itu laban dekat madah ke ngagai tuai pemegai menua senentang tangkup pengawal UP State Attorney General kelimpah berita bekal perundingan perundangan serta ninga ke buah penemu ari tuai pemegai menua tinya di pemun bak peminta hak MA63 lebuh ia kenya di Menteri bak Upis Menteri Besar bak Perkara Parlimen ngau undang-undang. Cara dokumentasi nyukat Tanah Hak Adat Bumi Putera NCR ari Gerempung Bangsa Dayak Bidayuh DBNA dekat dikenal bah pengawal nyukat 714 lot bumai berkebun bak Kampung Tai belabuh hari 6 hari bulan 5 tu. Kaban Kaunsil Nengeri Tebedu Doktor Simon Sinang Bada madah pengawa nyukat tanah NCR tu deka nyerangkum dua renggat ke mungkur pemesai 162,000 hektar ba renggat keterubah lalu 513,038 ba renggat kedua. Projek Dokumentasi Tanah NCR Inisiatif DBNA tu deka ngerumban proses nyukat lot rumah enggau lot bumai bekebun sereta ulih mutarka penanggul garis antara enggau orang ke bempu tanah antara diri sebilik tauka orang ke berimbai pendiau. Iya mansutka jaku tu ba sesi dialog nyukat lot bumai bekebun ke dipenggi orang siku-siku di Tebedu. Lot tanah ke udah disukat nya ila deka digazet baru Seksyen 18 Kanun Nengeri KTN Sarawak. Ngenang tangkup pengawa dipejalaika DBNA, Doktor Simon meri sadang penemu awakka siti taklimat begulai enggau raban bansa diatur bekaul pemesai reti dokumentasi tanah NCR kena nyamin hak tanah nya ngambi nadai belayak jemah ila. Kena ngemudahka pengawa nyukat tanah tu, agih belanja ari projek mit menua pesisir ke bulih 10,000 ringgit udah dikemendarka ngagai Komiti Pemansang enggau Pengelikun Tumpuk Pendiau Kampung Tai ke nyaup Opis Tanah enggau Survei Sarawak bejalaika pengawa 6 hari bulan 5 tu. 250 iku pemesai enggau raban polis ti megai pengarap Kristian ari Induk Opis Polis Menua Miri bisi ngulu sembiang khas beserimbai ngintu Hari Polis ke 217. Pengawa sembiang tu diatur ba Saint Dominic and the Rosary Church, Taman Tunku Miri. Pengawa besembiang dipunka enggau sampi pemuka ari Chairman Gerija-Gerija Sarawak Miri, Pastor Lotter Sakai, lalu jaku Tuhan dikenataika Reverend Mosaino Francis Kuleh Usat. Kepala Polis Pelilih Menua Miri ACP Alexson Nangga Chabuk sekeda ari polis ke bisi datai. Iya madahka program besembiang tu kena meri terima kasih ketegal pengerai, pengelikun enggau pemujur pengawa sida rambau bejalaika pengawa nyaga pengelantang enggau pemaik menua. ACP Alexson mega ngarapka polis enggau mensia mayuh terus ngempitka kaul kena ngetanka pemaik kelebih agi di Miri. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke pagi tu ari Sungai ke Tasik, Palestin deka merdeka. Nyadi enggau tu aku Bumawin madah kediri. Mupuk dulu.